Y llegamos. Y una vez más, jóvenes, nos encontramos grabando para todos ustedes con ritmo y sabor. De Julio Garduño. Y llegamos con puro sabor de cumbia. Hoy en esta noche se inicia la cumbia. Esta para todos los fieles seguidores. ¿Bailamos? Este es el ritmo sabroso de la cumbia sonidera. Suena bonito ese sabor. ¿Cómo dice? Israel Morales. Baila con sabor. Hoy en especial saludándolos desde Milwaukee, Wisconsin. Una vez más, la diva del sabor. ¿Cómo dice? ¡Es sabrosito! ¡Ahí está! Hoy en especial el saludote chingón para Jesús Bustamante y el seguidor del canal. ¿Cómo dice? ¡Es sabrosito! Esto para su novia, María del Carmen Ayala. Y así se llama la cumbia. Es más sabrosito. Hoy en esta noche, ritmo de cumbia. Ritmo de Pueblita la Bella. Hoy en esta noche, con la diva del sabor. Es más sabrosito. Esto es para que lo bailen. La dinastía Romero. Hoy nos vamos hasta San Juan de Jaluca con los saludotes. Venga para toda la familia González, la familia Romero. Hoy en esta noche, sabor, sabor, sabor de cumbia. Ritmo, ritmo sabrosito. De la ciudad de Nueva York. Este para Chabelita Ponce, toda la familia Ibarra, la familia Ponce Tapia, claro que sí, jóvenes, hasta la ciudad de Nueva York. ¿Cómo dice el tema? ¿Más sabroso? ¡Ajá! Hoy en esta noche la diva del sabor te saluda a través del canal, el canal de la diva del sabor, jóvenes. Y así lo bailan en México, en la Unión Americana. Toda la gente es sonidera de corazón. Ritmo. Toda la gente de Chilangolandia. Arceli Gómez. ¿Cómo dice? Mira cómo lo bailan. Alexandra, Brenda, Toña y Cintia. Así se goza el sabor. Ritmo sonidero. Hoy en esta noche, este para Disco Móvil a Cambay. ¡Más sabroso! ¡Ay, cómo le gusta! Claro que sí, jóvenes, vamos a seguir avanzando con la música que tenemos preparada para todos ustedes. Hoy saludándolos desde Milwaukee, Wisconsin. ¿Ya lo sabes? Soy la diva del sabor. Viene y dice bonito. Esto viene de parte de los magníficos del sabor. Dice, no soy la mejor, mucho menos soy la peor. Soy la diva del sabor, imponiendo mi sabor. Hoy en el canal, estamos sabrosos. ¡Ajá! Ahí escucha, amor. ¿Cómo dice el tema sabroso? Escucha la letra. Tema sabrosito. ¿Tienes corazón de papel? ¡Ay, chiquitito! Si te me tendrás que dejar, o escoges a él, o me escoges a mí. Ajá, ajá.
con ella. Ay, amorcito, que te vaya bien. Es más sabrosito, corazón de papel, más sabroso. Hoy en especial para Dengere 68, es más sabroso. Ay, ajá, ritmo. Esto para Estrella Latina, como viste, ya nos acompaña Estrella Latina en eventos sonideros, una vez más. Y tendrás que escoger. ¡Ay, qué besos de sabor a miel! ¡Ay, chiquitito! ¿Cómo te extraño? ¡Amorcito! ¡Ritmo! ¡Ritmo sabrosito! ¡Tema sabroso! Y tu esposo Miguelito, ¿te vas sabroso? Hoy en especial para ti, vas saludos de chingón. Así estamos avanzando con la música sonidera. Hoy a través del canal, la página oficial de Sonido Valeria. Avanzamos. La diva del sabor. Claro que sí, joven. Y continuamos con un tema más. Hoy para todos ustedes, desde Milwaukee, Wisconsin, viene el tema sabroso, ritmo de acordeón. Dice: ¡ay, qué bonito suena! Ese tema sabrosito. Goza, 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 goza con sabor. Hoy en esta noche. Hoy en esta noche van a especial el saludote para toda la gente de San Juan Tejaluca, San Juan Almazán, Santo Domingo de Oyatepan, tema sabroso. Y nos vamos hasta la ciudad de Califas, Los Ángeles, California. Esto para esta Yossi, la flaquita. Venga para todos los agregados hoy en esta noche a la página del Facebook, al canal oficial de la Diva del Sabor, canal del YouTube, y claro que sí, para toda la gente bonita en la página oficial de Sonido Valeria. ¡Ritmo! Este temita tiene mucho ritmo, tiene mucho sabor. Bailamos. Este es para toda la gente de Brooklyn, Nueva York. Esto para Chabelita Ponce, para toda la familia Ibarra, Brooklyn, Nueva York. ¿Cómo dice? Para Celes Aldama, la gente de Ciudad Zaragoza, Puebla. Hoy en esta noche, tema sabroso, con ritmo, ritmo sonidero. Venga para Disco Móvil Acambay, ese sonido magnético. Toda la gente de Madison, Wisconsin. Está para mi comadre, Anita Alvarado. ¿Cómo la baila? ¿Cómo la goza? Hoy en especial el saludo de chingón para ti que me sigues a través de los videos en la página de YouTube. ¡Ay, ajá! ¡Sabor! ¡Sabor sonidero! Venga, el tema es sabroso, dedicado especialmente para esta güerita, Cristina Martínez. Para Cosme Montes, alias de la Ardilla,
Micaela Montes, hoy en esta noche. Venga para la gente de Norriston, Pensilvania. Toda la familia Candia, hoy en esta noche. Venga el saludote, hoy en esta noche. Para el grupo La Nueva Dimensión de la Cumbia, de Mino Alcántara. ¡Más sabroso! ¡Ay, ajá! Así bailamos, así gozamos. La gente de Atlisco de los Celtics, esas chicas tracalosas, ya presentes hoy en esta noche. Y se va el tema, jóvenes. La diva del sabor. Y así estamos avanzando hoy en esta noche. Hasta que salga el sol. Ajá. Ritmo a Pueblita la Bella. Venga para la gente de Tlaxcalita. Más bravo. No pueden faltar los saludos para la gente de Veracruz. Hoy en especial para Luis Sandoval, la gente de Guatemala. Hoy en esta noche. Venga el saludo para la gente de San Luis Potosí. El central del sonido en México. Presente. Ya presente se encuentra la familia. Que salga el sol. Bailando cumbia. La familia Pérez García, hoy en esta noche, de San Luis Potosí, más sabroso. Hasta que salga el sol. Bailando cumbia, bailando. Hasta que salga el sol. Bailando cumbia, bailando. Ritmo sabroso, hoy en esta noche, para DJ Paco Solitario, Francisco García. Esto para toda la fuerza matancera de Milwaukee, Wisconsin, hoy en esta noche, para ese sonido azteca, ecos de la rumba, sonido aragónico, ese sonido Seiser, DJ Buca, sabor. No puede faltar la gente de León, Guanajuato, sonido La Cumbita, Sistema León Quimba, ese Chucky colombiano, los hermanos Córdoba. Ahí está para Jaime Salgado, la gente de Viena, es más sabroso. Que salga el sol. Bailando cumbia, bailando. Hasta Y así bailamos cumbia, cumbia sabrosita. Hasta que salga el sol, bailando cumbia, bailando. Bailando cumbia, bailando. Ahí está para mi señor padre, hasta la ciudad de Califas, Francisco Martínez, hoy en esta noche. Ahí está para Almita González, San José, California. La gente de Betonfield, ¿cómo dice? Estos son los temas sabrosos que la diva del sabor tiene para ti a través de la página oficial Jóvenes. Saludos de chingón y un especial para todos ustedes. Sonido normales. Los dados de chancla. Y se va el tema, jóvenes. Y nos vamos con el último tema de la noche. Sonido Valeria. Así es que ya lo saben, jóvenes, así estamos avanzando y nos vamos con el último tema. Hoy en esta noche, a través del canal del YouTube. Seguimos. Ritmo
sabrosito. ¡Ay, ajá! Venga el saludote, chingón, para Catalina Trinidad. Este sonido 69. Sonido seductor. Esto para Alberto Rodríguez, en la ciudad de Milwaukee. Parece Javi Méndez, por Chilangolandia. ¿Cómo dice? ¡Ay, ajá! ¿Más sabroso? Te lo presenta la diva del sabor. Esto para Barrio Caracas, ya sintonizándonos a través del Facebook. ¡Ritmo! Ahora sí vas a bailar. Venga el saludote, chingón. Esto para todos los agregados al Facebook. Hoy en esta noche. Para Eduardo García. Eduardo García. Hoy en esta noche. Sigue la cumbia. Sigue la cumbia. Esto parece Camochas. Y en Perú, Es Nueva Jersey. Tema sabroso para los hermanos Yupa. Sonido Equestar. No pueden faltar los saludos para las infamosas del barrio sonidero. Esto para Elizabeth Rojas, Marisol Martínez, Esperanza Telles, las Seijeras de sonido, Sonido Bandera, el rugido del sabor, San Agustín Huichax, La Puebla. Una vez más las invitaciones para que nos sigan acompañando a través de vía Facebook, en la página oficial de la Diva del Sabor, Sonido Valeria. ¡Ritmo! Este para el sonido Insignia. La diva del sabor. Hoy en esta noche, venga el saludo de chingón. cuando sales con mi celo, Este para Marcos Hernández. Y para Sonido Caribalí, a bailar. que hoy estamos participando en el calendario oficial de Producciones Caribalí. Hace 3 años, de una trayectoria sonidera, gracias a Disco Móvil Colombia y Sonido Caribalí. Hoy estamos presentes, jóvenes, a través del canal, de la página del Facebook y la página del YouTube. ¿Cómo dicen? ¡Más sabrosito! Y Los Ángeles, los intocables, Tony. Venga el saludote, hoy en especial para la gente del Instagram. Ahí está para María Sánchez, en la ciudad de Boston. ¡Es más sabroso! Esto para mis comadres, estas chicas sonideras. Anita Alvarado, Ana Reynoso, esta Loli Ramírez, Olimpia López. Venga para Almita Jacob, Araceli Gómez, hasta la ciudad, México Distrito Federal. ¿Cómo dice? Avanzamos. Cuando sales con mi celo, El último tema de la noche, jóvenes. Grabación especial para la página del YouTube. Así bailamos, así gozamos. La diva del sabor. Venga para el sonido de estreno. Disco Móvil Tornado. La gente de Chicago, Illinois. Y se va el tema. La diva del sabor. Sonido Valeria.